Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Chers frères et chères sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sertennman, tou grander, tou eloz, li apartenir selman a Allahu Jalla wa Ala, selwi ki par so lord e so faver, li finn fer nou zwenn dan enn de bann meyer plas ki ena lor sa later la. Parmi bann plas ki Allah pli kontan, se dan so lamezon, so lakaz, afin ki nou, enn krwayan, nou anrisi, nou ogmant nou konesans konsernan din Allahu Rabbul Alamin. Lemoman ki enn personn so konesans li ogmante konsernan din Allah par zefor ki li pe fer par vinn aprann, an retour, sa personn la, li pou ador Allah korekteman, e sa personn la, li pou donn enn bon performans dan so ladorasion vizavi so Kreater divin. Chers frères et sœurs en islam, size ki avek nou pou se swar, kom enn rapel, se bann bienfe, bann rekonpans ki nou gagne, nou, enn selwi ki ena iman, kan nou vinn masjid boner. Pli presizeman, bann misie, bann ki Allah finn ordonn nou pou fer sink fwa swalat obligatwar dan masjid, sof si ena bann eksepsion, enn bann ka kot dimoun la, enn bann ka genuine, la li permet dimoun la li fer namaz lakaz, sipa li'nn opere, sipa li lot. Me an zeneral, enn misie li oblize etablir so sink fwa namaz obligatwar dan masjid. Osi bien, bann ser osi kapav benefisie avek sa leson la dan bann lokazion kan permet. Kouma nou konn tre bien, meyer plas pou enn ser li fer swalat, se dan so lamezon, me selman li permisib, li gagn drwa vinn fer swalat dan masjid osi. Par exanp, ena tarawih, enn ser li vini, li fer so namaz tarawih dan masjid. Ena enn kozri apre Esha, li vini, li fer so namaz Esha, li asiste so kozri. Ena bann khoutba le zour di vandredi, ser la li vinn masjid, li asiste so khoutba e li fer so namaz Jummah. Premie bienfe, rekonpans ki nou gagne kan nou vinn fer swalat boner, nou vinn dan masjid boner, se ke enn personn li pou gagn lokazion pou li repet azan apre le muazzin, e osi bien li pou gagn lokazion, li pou gagn letan pou li fer dua apre azan. Dan sa dua la, ena enn gran rekonpans ki Allah finn rezerve pou enn selwi ki ena iman. Ki sa rekonpans la sa? Nou aprann li parey kouma lanvwaye d'Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou dan hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Le Mesaze d'Allah, salawatullah wa salamuhu alayh, li dir nou, "Idha sami'tumul muazzin", lorske zot tann le muazzin, li pe donn azan, kouma sa frer la finn fek donn azan, li dir nou koumsa, "Faqulu mithla ma yaqul", li dir, dir parey kouma li dir. Bann fraz ki le muazzin li pe lir dan azan, nou enn selwi ki ena iman, nou repet sa bann fraz la. Nou repet sa bann fraz la, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Thumma sallu alayya." Answit, zot anvway daroud lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Apre ki nou finn fini repet bann fraz ki le muazzin finn dir dan so azan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li ansegn nou, enn mizilman mintnan, pou nou anvway salam, daroud lor lanvwaye d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. E li dir, Leprofet li dir, anvway salat lor mwa, kar selwi ki anvway enn fwa salat lor Leprofet d'Allah, par sa salat la, Rabbul Alamin, li anvway 10 lor li. La ilaha illallah. Travay tigit, gagn boukou. Kouma touletan nou finn dir, se selman dan din Allah. Mwa, mo finn anvway enn sel salam lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. An retour, Rabbul Alamin, li donn mwa 10. La ilaha illallah. Nou Rab, li rod nou zis pou rekonpans nou. Nou Rab pa rod nou pou pini nou. Non, non. Nou ena enn Rab ki zenere, li kontan rekonpans nou. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, answit, demann, thumma salullaha lil wasila, demann Allah al-wasila pou mwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se kwa al-wasila? Li explik nou dan hadith ki trouv dan Sahih Muslim, li dir, se enn ran dan Jannah ki personn pa pou gagn li exsepte enn parmi bann esklav d'Allah. Se enn gran ran dan Jannah. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, e mo ena lespwar ki momem pou sa personn la. Li ena lespwar ki limem ki sa personn ki Allah pou donn al-wasila dan Jannah. Allah pou donn li sa ran la dan Jannah. Ekout sa hadith la bien. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou mintnan, faman sa'ala li al-wasila hallat lahu shafa'a. Allahu Akbar. Li dir nou koumsa, selwi ki pou demann Allah al-wasila pou Leprofet, sa dimoun la, mo shafa'a pou vinn legal pou li. La ilaha illallah. Nou pe demann Allah kwa la? O Allah, donn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam al-wasila, donn li sa ran la. Eski peye pou fer sa dwa la? Non. Mo bizin depans lenerzi pou fer sa dwa la? Non. Mo bizin bril lesans pou fer sa dwa la? Non. Nek mo bizin aprann sa dwa la, answit mo lir li. Se kelke mo. Se kelke mo. Apre sak azan mo lir sa dwa la, enn parmi bann rekonpans ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki finn konn Allah pli bien, li dir nou Allah pou donn nou, se ki Allah, li pou permet a so Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le zour di Qiyama, pou fer shafa'a pou nou opre d'Allah. Allahu Akbar. An bref, an bref, pa nou size, an bref, nou aprann li pou sa ogmant nou konesans. Yawmul Qiyama, nou mama, papa, zanfan, tou pou res lwin avek nou. Pa pou trayir nou, non, non. Bann la mem pou dan lapenn, zot pou dan soufrans. Enn moman parey pou ena Jannah, pou ena lanfer. Pran zis zordi Fajar la ziska aster la Isha. Kantite dega mo pa'nn fer ek mo lizie. Kantite dega mo pa'nn fer ek mo lalang. Kantite dega mo pa'nn fer avek mo lame. Kantite pese nou pa'nn fer. Zis pou zordi, le zour di vandredi ki traverse. Dan enn moman parey, si mo pa gagn shafa'a Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, bazan lor sa bann dezobeisans, pese ki mo pe fer la, kot nou kapav al rantre? Ki brans ki mo gagne dan sa moman la, mo large. Mem si bizin trap pikan pou sap mwa kont dife lanfer, mo pou trap li, frer. Dan enn moman parey, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "O Allah, pa met li dan lanfer, met li dan Jannah." Ki mo'nn fer pou gagn sa? Mo'nn zis fer dua apre azan, se tou. Se tou. Mo'nn fer sa dua la apre azan ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou demann Allah, get so rekonpans kot pe atann mwa. Kot sa? Yawmul Qiyama. Enn moman kot mo prop mama, papa, mo zanfan lav lame ar mwa. Mwa mo rekonpans laba. Alor, fer enn zefor, aprann li e met li an pratik. Parmi bann bienfe kan mo vinn namaz boner, se ki kan muazzin li pe donn azan, mo pou gagn letan repet sa bann fraz la avek li, mo pou gagn letan pou anvway daroud lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, osi bien mo pou gagn letan pou ki mo fer dua apre azan, e inshallah, le jour du Qiyama, mo pran mo rekonpans opre d'Allah, par li permet sa profet la fer mo shafa'a opre de li. La ilaha illallah. Lot rekonpans ki enn personn li gagne kan li pe vinn masjid boner, se li gagn enn lokazion pou li fer so bann sunanur ratiba. Sunanur ratiba se kwa? Se bann namaz sunnat ki atase avek bann namaz obligatwar faraz. Sunanur ratiba, nou redir, nou la pou aprann, se kwa? Se bann namaz sunnat ki atase avek bann namaz obligatwar. Ena 12 rakat sunanur ratiba. Ena 12 rakat sunanur ratiba. Nou pran li de. De avan namaz fajar, kat avan zohar, de apre zohar. De avan namaz fajar, kat avan namaz zohar, de apre zohar. Asar, koumans avan namaz, apre namaz, pena. De apre magrib, de apre isha. Savedir sunanur ratiba, ena li avek fajar, zohar, magrib, isha. Fajar, mazinn bien, de avan namaz, magrib, isha, de apre namaz. Zohar ena sis, kat avan namaz, de apre namaz. Ki rekonpans mo gagne kan mo fer sa bann namaz la? Enn, mo pe fer namaz, Allah pou rekonpans mwa pou sa bann namaz la. Me eski ou krwar, ou panse, ena enn rekonpans espesial ki Allah li finn rezerve pou enn mizilman ki li fer so 12 rakat sunanur ratiba? Eski ou panse ena ki rekonpans spesifik? Larepons se biensir wi. Wi. Ki rekonpans la? Ki rekonpans? Nou amenn li parey kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li finn amenn li dan Sahih Muslim, li dir nou koumsa: "Ma min abdi muslimin yusalli lillahi kulla yawmin 12 raka'a tatawwu'a." Li dir, pena okenn esklav mizilman, pena okenn mizilman ki toulezour, toulezour li fer 12 rakat volonterman pou Allah. Savedir li pa obligatwar sa. Se pa bann namaz, se pa sink fwa namaz obligatwar. Ot ke bann namaz faraz, Leprofet dir, tann ki li dir. Li dir, "Illa bana Allahu lahu baytan fil jannah." Subhanallah. Eksepte atraver sa 12 rakat sunanur ratiba la, kan li fer sa toulezour, an retour, enn parmi bann kado ki Allah finn rezerve pou li, Allah li konstrir, li ranz enn lamezon pou li dan Jannah. La ilaha illallah. Nou pe redir travay tigit gagn boukou. Travay tigit gagn boukou. Sa se parmi bann rekonpans ki mo gagne kan mo vinn masjid boner. Si kan iqama pe done, sela mo pe sot lakaz, mo pou gagn letan met sa an pratik, mo pa pou gagn letan. E sa 12 rakat la, obligatwar sa? Non. Dan li pa obligatwar, ena enn lakaz pou mo gagne dan Jannat si mo fer sa toulezour. Me sa sink fwa namaz obligatwar la, kantite rekonpans mo pa pou gagn avek Allah kan toulezour mo etabli li? Si dan enn sunnat la, ena sa kantite la. Kan nou al dan Lasinn, nou get sa bann gratsiel la, ena pe tous niaz. Nou al dan Dubai, nou get Burj Khalifa, Burj Arab, nou emerveye. Mem avan konfinnman, nou ti al Umrah, nou ti al Hajj. Ziska zordi, li pa drol, nou ankor ena bann foto souvenir, sipa li'nn tire avek Burj Arab, Burj Khalifa. Sa bann batiman la, zot design, zot stil, zot model, avek tou zot bann konfor. Kisannla finn design sa? Enn mortaler, enn insan kouma mwa ki'nn design sa. E sa insan ki finn design Burj Khalifa, Burj Arab, sa bann Tour Eiffel, sa bann lot la, kisannla ki'nn donn li sa lintelizans la? Zis Allah. Zis Allah ki'nn donn zot sa, lintelizans la, pou zot design sa lor enn dimansion parey, pou ki touletan nou res koz sa. Si nou al laba, ena va dire so bi se al tir foto la mem. Telman li kontan sa. Isi, selwi ki finn donn sa insan la, sa lespri la, pou design sa bann batiman dan dounia la, li, li dir mwa koumsa, mo pou donn twa enn pale dan Jannah. Ki kalite lakaz sa, frer? Kapav konpare sa? Kapav konpare? E mo'nn fer kwa? Mo'nn fer kwa? Pe koz inn al fer Hajj, inn depans 150 000 roupi pou mwa, madam, bann zanfan? Non, non, non. Tro lwin sa. Inn al fer Umrah? Non. Inn al enn package de Haramain, Makka, Madina, apre inn al Masjidul Aqsa? Pa sa. Pa sa. Inn fer tahajjud toulezour aswar? Non, non. Eski se enn aksion ki va dire zis pou enn group dimoun kapav fer sa parski li depans kas? Non. Enn ris, enn pov, tou kapav fer sa. Ki mo'nn fer pou Allah finn donn, pou donn mwa, inn ranz enn lakaz pou mwa dan Jannah? Mo'nn zis fer 12 rakat, ki pa obligatwar lor mwa. Sunanur ratiba, fer li dan dounia. Pran pasians, fer li dan dounia, Yawmul Qiyamah, to pran to lakle lakaz. Jazakallah khair. E sa bann aksion la, si mo vinn tar swalat, mo pou kapav met li an pratik? Zame mo pou kapav met li an pratik. Kan nou bizin koumans amenn sa bann aksion la? Kan sipa dime dimoun enn tann dir li pre pou mo, oh, aster la mo pou al rod sa bann rekonpans la. Pa fer nanye, mem tar li pe rod li. La nou ankor ena letan. Profite fer sa bann aksion la. Profite fer sa bann aksion la. Mo gagn letan al zwe boul, mo gagn letan naze, mo gagn letan galoupe, travay, si enn zelev, li al liniversite, li al kour, li ena tou aktivite li kapav fer. Kantite letan nou pa depanse dan portab, dan bann rezo sosio, dan lot. 12 rakat toulezour nou tir letan nou fer, nou pa kapav? Enn zafer bien fasil, leze, li a la porte de nou tou, me get so rekonpans, Allah li ranz enn lakaz pou nou lezour di Qiyama dan Jannah. La ilaha illallah. Donk, apre ki nou finn tann sa hadith la, si ti ena bann neglizans dan mwa, arive, si mo pa ti kone, alhamdulillah, mo'nn aprann enn hadith, met li an pratik. Met li an pratik. Si mo enn dimoun mo ti deza pe fer li, alhamdulillah. Me si mo enn dimoun mo ti neglizan, ki mo bizin fer? Korize, korize. Koumsa ki nou amelior nou relasion avek nou Kreater. Nou'nn aprann enn hadith Profet, ah, alhamdulillah, mo met an pratik. Mo pa ti kone, alhamdulillah, mo met an pratik. Oh Allah, mo ti ena mankman, pardonn mwa, mo retourn ver twa, mo rekoumans met an pratik. Koumsa ki nou ameliore, frer e ser. Mwa, zot, nou tou ki la, nou bizin Allah so pardon, Allah so Jannah. Bizin travay. Bizin travay. Lot rekonpans ki nou gagne kan nou pou vinn salat boner dan masjid, se nou pou gagn lokazion pou fer nou bann demann avek Allah. E se enn moman kot Allah li aksepte invokasion enn selwi ki pe apel li, ki pe demann li. Nou dwa. Le mesaze d'Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan Musnad Ahmad li dir nou, "Inna ad-du'a la yuraddu bayna al-adhani wal-iqama." Li dir nou koumsa, sertennman, dwa li pa et rezete ant adhan e iqama. Ki bizin fer? Li dir nou, "Fad'u", alor, fer dwa avek Allah. Ninport kan enn mizilman, kan li lev lame, li demann Allah, Allah tann li, Allah aksepte bann invokasion. Li kapav dan travay, li kapav li pe ale dan transpor, lor semin, li kapav lor montagn, dan lamer, ninport kot sa li ete, kan li demann Allah, Allah donn li. Me selman, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, ena enn bann moman, sa se parmi enn moman, ena enn bann moman kot, kan nou, pardon, demann avek Allah, posibilite Allah aksepte nou invokasion, li pli for ki lor leres bann moman. Nou kapav fer dwa aster la, aster la osi nou kapav fer dwa. Me enn dwa ki nou fer dan dernie tier lanwit dan tahajjud, eski li parey kouma enn dwa ki nou pe fer aster la? Li pa parey. Toulede dwa. Me selman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone, parmi bann moman kot Allah aksepte bann dwa, se dan ler trwaziem tier lanwit. Koumsamem li fer nou kone enn parmi bann moman kot, kouma nou dir, kouma demande, peye lakes, se ant azan e iqama. Sink fwa par zour, mo kapav met sa an pratik. Sink fwa par zour, mo kapav met sa an pratik, ki mo pe tarde pou demann avek Allah. Zordi nou ti ena sink ler namaz. Sink ler namaz. Enn sel ladan mo'nn resi tire pou koz avek Allah enn tigit, ki koumsa mo otosifizan, mo ena tou, mo pa bizin Allah, mwa. Dan sa sink ler zordi la, enn sel ler, enn tipe mem, 2 minit, 3 minit, mo'nn resi lev lame avek Allah. Mo koz avek Allah. Mem pou mo dunya. Pou mo dunya, mo'nn gagn letan fer li. Mo'nn gagn letan demann Allah azordi. Pourtan, toulezour sa pe traverse dan nou lavi. Toulezour sa sink ler la pe traverse. Se bann moman kot Allah, kouma nou demande, Allah donn nou. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou. Si zordi koumsa, yer, yer, Fajar ziska Esha, mo'nn gagn letan koz avek Allah, enn tigit dan sa moman la ant azan e iqama. Allah inn rezerv sa la pou ki mo demann li, li donn mwa. Ok. Mo pa ti konn sa hadith la, mo'nn aprann li zordi, met li an pratik demin. Mo ti konn hadith la, mo'nn al bliye oubien enn ti neglizans ki nou fer, korize. Apartir demin, mo rod li. Apartir demin, mo rod li. Kan mo pou gagn sa? Kan pe dir, "Hayya ala salah, hayya ala falah." Aster, va dire, mo pe al tir loto, mo pe vinn dan masjid, ek so bann sime bloke, nou pa pou gagn li. Fode enn personn li vinn masjid boner pou li resi benefisie avek sa bann faver la. Li vre, ena defwa nou ena enn bann anpesman, nou ena enn bann langazman kot nou pa'nn kapav vinn boner. Oubien arive zanfan inn malad, ena bann ka genuine, mo pa kapav vinn boner. Arive sa bann zafer la, nou tou inn travers par sa. Me selman kantite fwa inn arive, momem, sipa pe get televizion, oubien mo lor portab, oubien mo lor Facebook, se bann zafer koumsa ki anpes mwa vinn masjid boner. Sa nou bizin korize. Sa ki nou pe dir, nou bizin korize. Nou tou, mwa selwi ki pe koze e selwi ki pe ekoute. Lot bienfe, lot rekonpans ankor ki nou gagne kan nou vinn masjid boner, se Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil awwal." Allah e so bann anz anvway salat lor premie saf. Allahu Rabbul Alamin e so bann anz, bann malaika, malak dir anz, enn anz, enn anz. Isi Allah e so bann malaika, bann anz. Allah e so bann anz anvway salat lor premie saf. Rekonpans ki mo gagne kan mo fer namaz dan premie saf. Mo pe ale lor sime, ser frer e ser ser an Islam, mo trouve sime pou mwa, me selman ena enn dimoun pe demann sime. Ki nou fer dan sa moman la? Li fasil pou donn li sime. Mo nek signal li enn kout for, ki mo dir li? Enn kourtwazi pou nou, enn bon aksion, enn zoli aksion de lapar enn mizilman. Bann la pou trouve, mem enn non-mizilman, get sa mizilman la, inn les mwa sorti. Nou les li ale dimoun la. Nou fair play. Me, fer koumadir ena mwa avek enn frer la, ena enn sel plas dan premie saf reste la. Mo dir li ale, ouswa mo ale mwa? Mo ale mwa. La pena ale ou la. La non, mwa mo ale la. Sakenn bizin rod sa la. Li diferan isi. Lakonpetision pou fer kwa? Bonn aksion la. Mo pe anvi al fer swalat obligatwar kot sa, dan enn saf ki Allah e so bann anz pe anvway swalat ladan. Chers frères et chères sœurs en islam, kan mo vinn enn mizilman, ki mo pou benefisie, ki mo pou figir dan sa hadith la? Ena defwa, ena dimoun, linn vinn masjid, alhamdulillah. Linn rant enn tigit boner tou, alhamdulillah. Li bon. E to pa lekol kouma namaz dibout, li dan trwaziem saf. Linn rant boner masjid. Boner masjid, hein? Letan namaz koumans dibout, kot nou trouv li? Dan trwaziem saf. Li pa'nn al twalet, li pa'nn al nanye li. Nou kone ki li pe fer. Nou kone ki li pe fer. Alor, sa fode pa, va dire, bann aksion parey repete. Fode pa bann aksion parey pran saf, sorry, pran plas de nou par. Kouma ariv dan sa moman la, ki nou bizin fer, chers frères et chères sœurs en islam? Nou vinn sa mizilman ki nou pou rod nou premie saf. Nou vinn sa mizilman ki pou rod nou premie saf. Lot rekonpans ankor ki atase kan nou vinn namaz boner, se nou gagn lokazion pou nou angaz nou dan zikrullah, nou rant boner, nou fini fer wazou, nou fer de rakat tahiyatul masjid, nou asize, nou fer zikrullah, nou pran enn Quran, oubien si nou amenn nou Quran noumem, ena dimoun li pli abitie dan so Quran ki linn abitie lir, li amenn so Quran, li vini, li lir so Quran, li pans Allah, li mazine ki enn zour li pou bizin kit dunya, li reflesi lor axirat. Sa, se parmi bann moman kot nou pou gagn medit lor sa bann zafer la. Se kan nou vinn masjid boner. Nou fini kit dunya, nou fini lav lame artou. Nou vinn boner, nou asize, nou fer nou namaz, nou fer nou wazou, fer zikrullah, nou fer lektir Quran, ena gran rekonpans. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله." Okenn group dimoun, zot pa zwenn, zot pa reyni dan lamezon, dan enn parmi bann lakaz Allah, pou lir le liv d'Allah e zot etidie li ant zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, eksepte ki trankilite desann lor bann la. Allah desann trankilite lor sa bann dimoun la. E li dir rahmat Allah anglob zot, e li dir bann anz antour zot, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Allah fer mansion de zot opre de bann ki kot li. La ilaha. Mo enn personn, mo'nn vinn masjid, nou lir Quran, nou pe aprann konsernan din Allahu Jalla wa Ala, nou pe etidie hadith du Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann rekonpans ki Leprofet li dir, Allah desann trankilite lor nou, nou gagn trankilite leker, trankilite lespri, nou bliye bann traka mondenn. Osi bien li dir, Allah so pitie, so rahmat anglob nou, e li dir bann anz antour nou, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, Allah li fer mansion de nou opre de bann ki kot li. La ilaha illallah. Bazan lor sa hadith la, nou konsey nou bann frer e ser ki ena iman, ninport kan ena kozri, ena leson, pe ansegn konsernan Lislam, pe ansegn konsernan Quran, tafsir, pe ansegn konsernan hadith du Prophète sallallahu alayhi wa sallam, pe ansegn konsernan tawhidullahi azza wa jal, vinn met prezans. Vinn met nou prezans, amenn nou madam, amenn nou tifi, amenn nou garson, amenn dan masjid. Amenn zot tou. Antrenn mo bann zanfan depi zenn az mem, amenn zot masjid. Amenn mo madam osi masjid. Fer li vinn ekout so kozri, fer li vinn benefisie avek swalat, fer li vini lir so Quran, fer li vini, fer li vinn masjid. Se parmi bann fason kouma nou gard nou masjid vivan, se parmi bann fason kot bann frer isi zot zwenn, koze, riye, met enn dialog, li inir nou, nou kapav manze, bwar tou ansam, li kre lafraternite parmi nou. Se enn moman kot bann ser, zot zwenn avek bann lot ser, zot kapav koze enn tipe, zot benefisie, sa kre bann fraternite ant zot. Alhamdulillah. Osi bien nou bann zanfan, zot pe zwenn bann lot zanfan, zot pe gagn zot bann kamarad ki ena iman, koumsi enn fami net nou pe grandi kot sa, dan lamezon Allah. Le moman ki enn papa, enn mama, li travay koumsa dan enn lakaz, nou pou trouve ki par lagras d'Allah, nou zanfan pa pou tom dan ladrog, nou zanfan pa pou tom dan sintetik, nou tifi pa pou al tom dan bann move lame, nou zanfan pa pou al tom dan labwason alkolik, non. Okontrer, zot pou vinn bann zanfan ki zot pou gagn degou avek sa bann haram la. Zot pa pou vinn bann zanfan ki pou kontan sa bann malpropte la. Kifer? Parski zot pe fer tarbiya dan lamezon Allah, zot pe ekout bann kozri, bann leson Koran, bann hadith, se de set fason ki zot pe grandi. Kisannla ki bizin fer sa travay la? Mwa papa, mwa mama. Mwa papa, mwa mama, ki nou fer? Amenn nou bann zanfan vinn ekout bann kozri, bann leson dan masjid. Mama, papa inn vinn kozri, inn vinn leson, garson, tifi tou inn vini. Non pli nou vini, nou kit zanfan lakaz, ki garson pe fer lor portab, lor konpiter, ki tifi pe fer, la li pa korek. Nou vini, nou amenn bannla. Antrenn bannla, bannla osi ansam avek nou. Dan sa fason la, nou pou vinn bann bon dimoun, bann bon eleman pou nou sosiete. Donk, nou fer dwa avek Allah, nou terminn par la mem, nou fer dwa avek Allah ki nou benefisie avek sa ti rapel la e nou met an pratik, nou fer dwa avek Allah ki Allah li pardonn nou lor tou bann mankman, bann erer, bann pese ki nou finn fer, e le zour di Qiyama, li met nou dan Jannah al-Firdaus ansam avek le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. جزاكم الله خيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.